Kaisa thangmai. Abo yang pha kwbang kungna. Abo bono, nwng le bupha ba, nwng no boni bang bebostha khaidi, bai khe bo omono nok tangnai, bai khe bo khamangnai. Bono nwng si bebostha ma, nwng le bupha. De. Mwtai bo jodi bo tongwi, waila bo saphainai. Saphai wngya. Bo saphai phuru kheno, no, ready ma tong si, tangani nango. Abo jinjak pajin no watwi patwi tongmani kosto wngnai, jati songni kosto wngnai. No, sapra khe pajin no. Bo o somoi Asin Kartik mas rogo naiwi no omo khlai lai ta. Mala kaham khe nukya de. Ha? Kaham khe nuk. Matam bokhorok khe nukna le. Bokhorok khe nuk. Da. Dino khoma barsa, dino khoma barsa, dino khoma barsa, bo posa barok di khe no posa ma barok nai. Posa khalaisa khoma barsa. Bono sede di, seba khai di, aswk nokni. Omo, abo se noni din phainai, kwrwini, kwrwi ba bo mwtaini theke si manai, don manai, jon manai, santi manai, suk manai, bo mwtaini theke si no manai. Bo kebo romaya, mwtai khe si romano. Bo bo twma khaisa maya tong, thung kwrwi mano bo. Kaham bo khaimani, hamya bo khaimani, thik de. Thik de. Haini bagwino norok khu chinta wi mwtai atai no norok kaham khe sede di. Mwtai no sede rw di nok ni nukhungo santi phainai, santi rugi sugi kwrwi hwnkhe nokni santi phai kheno nok nukhung hai. Kok khe bo. Swkang kaham kwrwng se ma tongnai ble. Swkang kaham kwrwng tongma bai se nok santi bai se nok tang twi chalai bai nok pholai nai ble. Hwnkhe pholai la hwnkhe aro ni mwtai bai nokno rw sinai. O haini bagwino, o haini bagwino norok kwbwi ni lama no hingdi. Haini lama ta hingdi. De, kwbwi ni lama no hingwi, hwisongni kaijak bo tang di, hwisongni omo bo tang lai di, bui bai, o, ta, nukmani ta, omo rok se, tama risi rok twi lai ma rok na, ta rok nuk lai, akon tong ya ba ta TV rok, TV no mobile rok si nuk ya de ba tong ma. Borok khaima bai nuk ta tong bo, bo hai. Sile, mwtai khe mwtai si nok khai. Nok mwtai no khai khe si nok mwtai ni phol manai. Mwtai ni phol mani khe nijeni kosto ma khainai. Kosto sara mungsa no maya cha. Chwng tang twi chai bo mai bor bo kosto bai ma chago. Mwtai no khai bo aswk dorkar kosto ma khainai. Jotoi no kosto ma rwrwk, mwtai ni thani no kosto rwrwk, jotoi no ma rwrwk. Tai se ang phai phinai, phai phro kheno nok bahai kok kaham kaham salainai. Aphro khe mwtai ni tongmung, chamung, riti niti, bongmung, khubongmung, satai sokmung, joto kisi nono. Aphro bo saphai phinai. O riti no ta, niyom riti no. Je no bo kwtal kwtal. Haba ang tini nai phaila, mwtai no bahai khe khubok. Nai phaimani thik khe. Ni thik, thik. Tang no khubok mani thik. Bo, o, no khong khaga aphro. Sorgoni mwtai no khulum sawi, ama Bosomoti no, no khum ba sapa ma khiklainai, ma boknai ama Bosomoti. Akhe nok santi. Thik de, akhe nok abo khe khakma kata. Abo khe nok khakmani kha. Chwng tai khama ta mwtai kahini ba. Mwtai no khum karamani alka. Khum bokmani alka. Hai siya de ba mwtai no ba. Hwnkhe chwng bahai ble. Ta omno, media no chwng kanrok khe, hai khe yang si bwskang khe ma kanrok nai ble. Hwnkhe ano bok sinai. Hwnkhe khum bubar no bwskang tak no bokmani hai khe bai khe ma bok. Thik de? Mo thik ang tak je nuk phaimani, mo thik khum bokmani. Bo mwtai no ma karnai, bo bo ma karnai. O bongso ni bang mwng twiwi omo khum bubar bar thang khe bongso no. Karo de. Abo bon tola o khe, bon tola o khe. Abo bo saphainai, bo saphai tor ma khainai. Khum karmani bar thang khe bo bongso ni bangwi bo, bongso no khum karmani. Je, hingke mwtai no bokmani, boni bo alada. Hai siya de ba? Tak no bokmani bo thik tongo, bo kaham kok. No, belai kaham, tini ang nukmani belai hamha, belai khe hambai. Hingke ang bo no hojak tongma mama. Ang bo no hojak. Nang le o mwtai no. Tini phainai phina tini? Tini. Tini. Khnamani khe. Miya, no salai na ba mobile lo nukha ang. Miya phano nukha, tini phainai phina. Phainai. Bo hai khe nukha. Goria ma pho. Bui dalar wngjago, basa bo dalar wngjago, basa bo kubui wngjago, o je dalar wngjaknai rokno, nini tamo kok kwchar ni tongo borokno. Ang khe je, je dalar hinwi salai o, basa bo, abo twi mani abo bo kwchar phaimani ya, bo nok phang twi je, nok nok phang je nai mannai, abo twi phaimani, omo comment tongo nini, abo ni tamo kok kwchar tongo nini. Bono ani comment khe na, ang khe na je, oro ang je nukmani, bui dalar da sa, kwbwi da sa, bui ba aswk deso kwplwng mwtai manai mang ba ta aswk mwtai banglang, akorok bo be hwnya de ba. Nai nai mani, ang ba aswk deso guri mwtai nai, guri naijak. Mana je manai ni oro, thung naijak. Bono omo hai khe ang kwbwi khe nukya. Omono kaisa, omono thik thik mote ang nukla. Je ang guri naimani. Je ang chwngbo simna sumno yang telema to omor pa ama joto mwtai tomo ma o hi khana mane twi do taida. Chwng guri naijak. Naijak phano, lakhe omo ka soyung ni mwkhang, hai baba Goria ni mwkhang. Soyung baba Goria ni mwkhang khe tang nukha. Haini bagwi se ang kwbwi je chala ha. Borok bo hakhe ta borok manya. Borok bo omo pathor khe phaiwi bo omo wng manya. Omo nai nai mele kwbwi. Hakhe no nuk phaiwi. O haini ba ang kwbwi khe ta borok pele biha chao. Bo ulo se bahai bang thanai Probhu ni lila, mwtai ni lila. Bono tole teibo samanya. Norok le mwtai twi twi ba, norok le mwtai bo tongnai ba, norok le mwtai twi tongnai ba. Abo bo nini gotna o mwtai ni. Modrai kha. Mwtai ni gotna o. Omo to omo hai khe tongwi tong ya bwle na. Hingkhe nono emanai nono ma twi nai. Bo hai khe tang khe hamnai, bo hai khe hamnai, bo hai. Bono atak, bono atak sanai. Bono sanai. Mwtai ni baba Goria ni mandok khlai khe. Mandok khaini khe satat, satat. Kiting. Yang satat, yang satat, yang satat, yang satat. Aje satat khe si mwtai ni bo, mwtai ni nok. Hai khe sara satat, satat. Aswk si mangnai. Tai kwbang mangya, kom mangya. Thik khe? Hai khe si nok tanglai. Tangwi bo. Ta o bahai ta nok bo ta kono mote khe khalai lai ma siya de ba. Aba nok ni omo nok no ma rok sinai. O nok no rogwi nok jate mandoni nomna khai no o bai nai khe mo khai no satat satat khe nok tang. Khe tang. No, no, tang ba.